tafika ponena kuti boma tsopano layamba kulowelerapo pa nkhani za mabanja akuti mabanja osalongosoka pano ayi kumangodalitsa maukwati basi akuti uyo ndi m'busa fora anangolota kuti iyeyo basi ati kungolota kuti mulungu amuyirana kungolota usiku umene omawala akuwatsegula ndi kuti kachiphaka sapo ndine m'busa iye akudalitsa ukwati akuti ayi zimenezo panopa zikuyenera zithe zimenezo zikubweretsa chisawawa zimenezozo zikubweretsa chisawawa panopa ndekuti anthu ambe kulandira zilolezo kuti mpaka na anthu azilandira mpaka na malayisensi akutero kuti challenge chizidalitsa ukwati mpaka license kind license fotokoze bwinobwino kuti ati kodi ziziyenda motani nanga kufuna atathetsa ziti ndi zitino kuchoka ku bungwe la NRB limene limayang'ana ndekuti zazolembetsa choncho mu dziko muno chanzika kulembetsa iwo ndi zina zoterozo akunena kuti panopa tsopano ayamba kupereka ziphaso eti malayisensi kwa atsogoleri a mipingo azibusa aja ansembe mabishopu ndi ena otero weti amba kumalandira ndekuti ka mashehe kumene azilandira ndekutino zilolezo license kandi certificate koma chilolezo ndithu chapaderadera kunena kuti iwo akhoza kukhala odalitsa ukwati akhoza kuvomerezeka kudalitsa ukwati ndipo ukwati umenewo udzikhala uvomerezeka komanso akuti no apereka ndekuti mipingo ayipatsanso ma certificate sopayokha kuti mpingo umene ulili kayangwa sisepi sisepi certificate ano nditino ndi kuti ndinovomerezeka malingana ndi kuno kwakuluakulu kuno ku Malawi malamulo chani ndinovomerezeka kuti mukhoza kudalitsa ukwati kodi kaya ndi 7th day ndinovomerezeka mukhoza kudalitsa ukwati certificate ano ndi katolika kandi achisilamu mipingo yonse ndekuti kandi Assemblies of God alandira ndekuti ma certificate amenewo osati ma certificate komano ma license zilolezo zimenezo zitupa ndekuti no azibusa onse aja m'busa wina aliyese akuyenera kati nkhaiso ndi chitupa chake iso ndekuti chodinda ndithu dzina lake akuti ali ndi certificate ya ijengani license yawo ndi nambala yawo ndi yone kuti akhoza kumadalisira ukwati chani mwayiona ndekuti no akatere basi no akhala athana nazo nonso pano nkhani za mabanja maukwati achisawawa zimene zangodzala pena paliponse pokamba poto akutero ndi akunena kuti izi enda kumaziona zophweka tikamayankhula akunena kuti ndenda anomanifulatira omwe amayankhulira bungwe limene la NRB tingamazione ngati zinthu zophweka koma pano tiuzanepo apa kunena kuti mtsogoleri wina aliyense m'busa wina aliyense amene tidzampeza kudalitsa ukwati koma alibe ndekuti chilolezo alibe chiphaso alibe license imene iyi yoti akhoza kudalitsira ukwati ameneyoyo munthu ameneyoyo akazangopezeka azakhala ndekuti yani amene akulandira chilango ndeto osangoti m'busa yekhayo yayi ngakhale so munthu amene akadalitsa ukwatiyo ngati akhale onena kuti no anakwatira kwina kwake ali ndi banja ndipo banja lakeyo silinathe angosemphana lero basi no uyo wapita kunyumba kwawo kaya wakwiya uyo nkunyamukano ndi ukapezeka zono akapeza mkazi wina mawa lake nkupita ukadalitsa ukwati kwina amene yonso adzakhaso akulandiranso chilango banja ngati wadalitsa ukwati basi palibenso zonena kuti iyayi chani pokhapokha lizikaita uvomerezeka divorce pa court kuti anthu asiyana basi mwasiyana ali mapepala ano ndi ausayinira anatu amene ndi kuti amasuka kapenapo mene zimakhalira ku mipingo we don't know how mene zimathera komano kupezeka zono ruli ni mkazi wamanga ukwati ndi upita ukamanganso ukwati wina ukati ukamanganso ukwati wina ukuyiputa aru ndithulitu ukuyiputa ndekuti ndende imeneyoyo ukalandira zilango umangidwa ndipo ulandira zilango fa chopanga ziti zimene zizi akunena kuti kuonjezerano apapa certificate ina iliyonse ya ukwati marriage certificate sinanganthu akapita ndekuti ukamanga ukwati kujengu kandi kutchalichi kandi kunzikiti kuti amaine apasidwebe imwina ka certificate kenakake certificate ya ukwati sizichokaso ndekuti pa tchalichi kandi pa nzikiti kandi pa chani certificate tsopano idzichoka ku boma yomwe achita kukhala ndi chidindo cha boma icha ngati mene zimakhalira certificate yakakamangitsa ukwati ndekuti kwa DC certificate idzichita ndekuti kukhala kuchoka ku boma ndipo idzikhala ndekuti imodzi kaonekedwe kake ndikumapititsidwa ndekuti mumatchalichi muchakapangapange kena kuapereke certificate ichi koma ndekuti yachoka ku boma ndekuti ukwati uzikhala umene ukudziwika ngakhale wamangidwa pa tchalichipo koma ukudziwika ngakhale kuti no kuboma kuja
akuti tu izizi zolinga zake sizotendezana. Akufuna athetse maukwati achisawawa. Kwadzadza Achisawawa maukwati. Uyu ndokwatira koma apita akamanganso ukwati. Ino aredu atulukaso apita akamanganso wapiziso mkazi wina asa akamanga nayo kwatiso mpingo wina. Akatira akamanganso kwatiso mpingo wina. Iyaya tamaliza tingopita ndekuti abusa ujeni patsegula katchali chipo tikamanga ukwatitso pamenepo. Akuti zimenezo kuyambira pano kumapita kusogolo zikatire ndekuti zikhala zikutaka ngokukhazikitsatu malamulo amenewa nditudi. Serious, really serious. Temakamba chaposa chedwapo mpangati mwayionera video imeneyo kunena kuti to anzathu akuchipatala akutenga mankhwala ndekuti no opangira imbamu anthu ndikumaka si kumakapangira imbamu usomba. Basi no kumakathira mankhwala oti amene azibayiridwa kaya anthu amati si ya mitembo basi akabayira ndekuti nsomba cholinga somba zisamaole. Chitetezo chosokera kumeneko. Chisawawa chipwirikiti chimene akuchinena chalowa kuti no kumeneko ukuso zimene akambawa ndizoona kwalowa chipwirikiti osati masewera. Izizi ndezikuchitika. Ukwati udzawu ukangoumanga kutchalichi chimene chizikhala chinthu chonena kuti chimene chamangidwa pasi pano chikuyenera kumangidwa sokomwamba. Pomwe akafikira ponena kuti ukwati udzokuta kuyenera kuzikhala maganyo osati masewera. Kuvina anthu kuvina kuti inuyo menemu kunoti ukwati ukuta mayesa kukambirana anthu no. Maone kunena kuti mwina fosangoyenera kuti fayona kuti no liroli anandikalipira kuti no ndapyereretsa ndiwo nde basi no ukwati wata. Iyayi koma kuchipindako anandikana nde basi ukwati wata. Iyayi zizikhala zifukwa zonena kuti kumati mukamamva kuti awawa azoona adi apa nde palibe pochimene tingapanga anthu arani asiyane zikuyenera kumakhala choncho ndipo zimakhala no easier ngati ndekuti no anthu akamanga maukwa akapangikhazikitsa matchalichi olongosoka amakhala ndi dongosola lawo limene apangiso zoti ukwati udzo zikhala sotani walimba anthu aja akozekeretsa motani. Koma timatchalichi tinati ndakazingothamanga basi ukwati basi ukwati. Timakulira ma bands of marriage. Kumawerenga bands of marriage jaye. Mwana wa ujeni awu kwakuti ochokera mmodzi wakuti. Afuna ukwatira ndi mwana wakuti. Tikulengeza koyamba amene ali ndi chana amene ali ndi majeni apita akafotokoze ndekuti kwa abusa kapena kande kuchani kandi kuti kwa ansembe kaya kuti tione kuti ukwati kodi ngofunika ulepheretsedwe. Kumalengeza mapanzi dongosolo bwinobwino. Mipingo ngati imeneja ndi imene ikufunikira ndekuti no ilandire masatifiketi oti ikhoza kumadalitsa maukwati. Osangonena kuti azibusa wahamba iyayi. Sadziwa nkomwe kunena kuti kapena marriage counseling ndi chani angalangize bwanji no anthu aja pakakhala mavuto sadziwa nkomwe iwo banja lawo lomwe likuvuta ndikumanena zonena kuti no basi no atayatani iwo aja ndekuti no Akhale adalitse maukwati. Zikasokonekera abusa zisokonekera iwo sowaso choti ungayankhule ngati mbusa ulibe nkomwe guidance sunapuzire nkomwe ulibe nkomwe utenga una uliwonse kutheka kuna kulikonse kuti ungathe kuyanjanisa anthu aja ulibe nkomwe maskill ngati amene osunapuzire koma ukhale mbusa uzidalitsa maukwati. Kaya ndi zachisawawa zochitika zende zachisawawa zende zachuluka bwana. How I wish you kana khawa zoti anthu amakumangotengaso mimba asatsika nawaso kumangotenga mimba koko Opanda zijeni ata kamakhaso ndika punishment kena kakamwina angakhayende kuti kumazipanga control ndikumaona zonena kuti tidekhe bwinobwino mpaka na mwina mwake tipeze mamuno olongosoka ndeti tikati tikwatirane naye tikabeka ana limodzi. Usangoti fande kwachuka ndekuti anangobadwa Opanda azibambo awo sakuoneka zimene zikuchitika zokha chipwirikiti chimene chichita akhala paliso njira zina zake zolowa kumeneko. Kuti wayamba kulimbana ndi maufulu a anthu tukapanga choncho nangasamatero maufulu a anthu koma it's real ndezimaonjezeraro mphawi pena paliponse. Sungwana akusidwa ndekuti no ndi mwana pakhomo pa makolo wakuvutika ayang'ana adyetsere mwana uja mamunayo chitsere kwete chosadziwika so kumene chilise chipwirikiti chokhachoka. Zimenezo zikutani zikuchitika ndi zikuchulukirabe chipwirikiti. Anyways move yabwino ndikukhulupirira zona kuti no ayipanga kuti no ikhayori isaphinje anthu koma ikonze zinthu papali kuyika zinthu zina zake zoti ziphinje anthu nde nkumape zoti umufuna ukuonza kwa mukuphinja anthu koma tikufuna zinthu zonena kuti no zikonze zinthu zibweretse dongosolo sanity and order nde I hope kuti no zikidwa mu njira yotero go ahead ifeyo tikunena kuti move ya boy imeneyo akuti